Pilawan joto sini media rono sini media kising rono pai playa hambai sini Mei 4 tarik 2026 sing press meet of haimani kaisa karon tongo kaisa vision tei sing haimani singoro sinoro haimanjak phaikya 18 Takarjala ni sini borong ganang block president sini services tei khoroksa haimanjak phaikya sinoro district YTF ni sini borong ganang servitioner tai tongo sini yango yes yagra joto sini YTF ni barja manjak rok engke sing press meet of haimani sini kaisa na karon sing tamni bagai phaikya sing nabo sini secondary nai sini 12 Takarjala ni block president sini borong ganang services Hambai media person no senong no tini emergency maring ma hingke sinoromia kaisa incident thangka sini 12 Takarjala ni sini leader rok no roksa sini Jampuijala bisini chairman borong man ronji tai am hake no sini joto oroni leader rongno opui case kha police protection ni buti case ngai no thangai nai ko utukia police ok am hanya boi sentini nong ringmani sini khana 12 gonta pura office tai gari gura school bebang no bondo tongnai only acceptable ambulance tai fire service amro simi unai inke sengom no koinai sini joto eren ta tai buku sengno khana sung joto no fungasir simi no sini 12 ta simi no sini o 12 gonta bondo sengjang nai Bobo Thayoke Bodo Kalajana na Tipra Haste Ganagaja. Sini je 12 Takarjala konstituensi je sini Jampuijala subdivision amdaro omon bisingun sengjang nai mane khaijalesn bodo. Tausuk jora saida mang khatam ni bagai police rok bainai tuk jakhan nogo thangai. Sengamole saimia bora khanyo mia sini bijemsil tongmani bongni chapstam jana ereng bongni party bis bokhuja gumnyai sabbo bo themrok ba rogo bohoka amno peino sini komse kom 15-20 jonen moto hai borokni nogo thangai ni borok tuikha sini sikla rongno sini je leader songno je tongnai block committee ni ba sini central leader rong nok thaim tukha ino khoroksa khoro mutlanga sini Jampuijala bisini chairman ronit debrong mutlanga bro Borong no je romjakmani abong gangke FIR khaijakmani yagolo da romjakmani klaikha kuno FIR khuri kri fo borok bhaki romtla kam sum police person semanai amno bagai no sung khana o protest khaine 12 gonta boddo jodi khana o bai sini kuno sinamnu khoi ga sung time kotor othanai khana kai basak jago picketing khaijaknai sini picketing khaijaknai pura SDM office tai video office tai yango Takarjala ramprahati khaijaknai tai joto lama sini je Jampuijala subdivision je hamani joto bukrano amo bodda khaijaknai tabuk sukjora je romai talang jakhanai khoroksa khnamani abuni yagolo tei khorok busuk rongni nogo obhake tha naima thang bodolo bai nai tuk jakmani koktum mia horo komse kom 8-9 jon ni noko thangka kindo borok kita saika kuma bagi kulo gyangni borok romti themeli am haibang ni bai okha inke taibo sung khana klai o jagao norok naidi police protection borok exeke he khaitongo thanai 10 tarigo amni sikang koi sinoro o party office no Jampuijala party office sini guli kok jakha kintu ba guli nangai nai hospitalization kha guli mangkha kintu tau koinde borok omne arrest khaimia kintu boni kisi sabo bo borok ba bong party office bokhoka ina omno to borok Tipra Motha no blame khainai romui tong kina omo bom haidoroner police protection na nai tong omo amno sen amno baino sen khana bodda khainai tong tai omo jodi borok asibai jodi ya thaiya hangke sini taibo soba kotor naisen abordo khana 12 gonta bagi seng bonda khaito O strike no tui khana ni no tui tongko chongtong ni lukurok jotono rung sernai rok ni problem rok da asainyo tam norok ni Bwkhak twi tamo message tongnai omo to seng to nayo amno seng ambagi nong no ringi ma saklai kya advance saklai ka seng ambagi khana hotat che atini ekdin seng saklai ka o tong ko song lukurok school lo ko ta phaiten ni seng amoi advance ma saklai ni nong ringi ni